Rwy'n blentyn cam-drin domestig. Rwy'n oedolyn, ond rwy'n credu y bydd rhan ohonof am byth sy'n cael ei siapio trwy fyw mewn tŷ lle gwnaethom cerdded ar gregyn wyau a'r gorweddais yn y nos yn ofnus am yr hyn oedd yn digwydd iddo fy mam, yn gwrando ar y twmpathau, a sgrechiadau a'i credu. Gadawodd fy mam fy nad o'r diwedd, pan oeddwn yn 20 oed. Nes I ddim siarad â hi am flwyddyn. Roeddwn I mor ddig. Ddim yn ddig ei bod wedi ei adael, ond yn ddig iddi aros chyd. Yn ddig nad oedd hi wedi mynd â fi I ffwrdd o'r blaen, heb feddwl fy mod I wedi gwybod beth oedd yn digwydd I lawr y grisiau ar ôl I mi fynd i'r gwely. Neu fi amddiffyn rhag yr ofyn. Yn ddig bod fy nghyfeilgarwch wedi ei cwmpo ar wahân oherwydd fy mod yn cario gyfrinach hwn, a ddeith ryngodd fi ar fy ffrindiau. Roedd ei gyfrinach yn ofnadwy, ac roedd mor gymleth. Llanwodd fy meddwl. Hwn oedd fy nad yr oedd yn ei garu a gysau ar yr un pryd. Roedd yn ei eisiau bopeth fod yn fendigedig, fel teuluodd fy ffrind, ond roedd gen I gyfwylydd bod yna'n gatref mor gybyddlyd. Roedd yn anodd canolbwyntio ar fy waith ysgol, ac fy mewn amser fi nes I ffefru boen gyda ffartion ac alcohol ac yffuriau. Ond nid fy mai I oedd hynny, gwn, mewn gwirionedd, ei bod yn teimlo'n ddi-ymadferth. Nad oedd hi'n credu a gallai ymdopi ar ei fen ei hun, ei bod yn credu y byddai dad yn hawlio ddalfa lawn, ac roedd hi'n ceisio, fi amddiffyn rhag hynny. Mae wedi cymryd amser hir a rai sgwrsiau mawr I ddod allan ar ochr arall pawb sy'n brifo. Ond rydw I wedi dysgu gyda pwy roedd ni'n wirioneddol ddig. Mae ymddygiad fy nad yn effeithio ar sut rwy'n gweld y byd, sut rwy'n gweld dynion a'r hyn rwy'n ddisgwyl a berthnasoedd. Mae wedi fy niweddio, ond rwy'n penderfynol o'r esgyn hyn a pheidio a gadael yw'r offennol ddiffinio fy nifodol. Ni chuddiwyd fy ngweithuriad o ddiwrthyd, pam oeddem yn cael fy ngwneud yn y dirgel ac yn cael fy llunio yn nyfnderoedd y ddeiar. Dioddefodd Ry brofiadau ofnadwy yn ei phlentyndod. Cafodd ei siomi'n arw gan yr union bobl oedd I fod ei chadw'n ddiogel. Roedd ei thad yn dieddol o weiddi, codi ofn a bod yn dreisgar. Roedd ei mam yn ymddangos yn berson trienus, a doedd I ddim yn caru Ry digon i'w chymryd o'r sefyllfa hunllefus hon. Ond pan newidiodd y sefyllfa, doedd y plentyn ddim yn rhydd. Roedd y profiadau o'i phlentyndod cynnar wedi gadael ei hôl arni, ac mae'n cymryd amser, cymorth a gonestrwydd I ail-adeiladu ymddiriedais, I ail-gyfeirio bywyd ac asesu'n onest a'i phlentyndod. Mae nifer o'n ffrindiau a'n cydweithwyr yn cario beichiau fel hyn, a dim yn rhoi y cyfle iddyn nhw siarad, I rannu heb fod yn feirniadol, neu heb I ni gynnig ein cyngor pan nad oes neb wedi gofyn amdano. Mae adeiladu bywydau yn cymryd amser, ond fe allwn ni gyd chwarae ein rhan trwy wrando'n amyneddgar. Dduw cadernid, diolchwn I ti am dy fod wedi ein caru ni a chariad diamod o'r foment a cawsom ein creu. Rwy'n I ddoethineb I fod yno ar gyfer pobl nad ydynt wedi cael plentyndod da. Helpa ni arwain eraill I thgariad tragwyddol a pherffaith. Amen.